Wel, nôl i uned 5. Nawr te. Ti wedi bod yn gwylio Big Brother? Wys ti be? Naddo. Na? Ond gwertha fo fi, Lenny. Wel, mae ti Sir Hollywood fel Vinnie Jones, a mae ti doi o gyn-gariadon Jordan mewn a hefyd, nath gwmpo mas cymryd mewn i'r tŷ, a yn newydd i'r tŷ wythnos yma, Ivana Trump, sydd wedi gofyn am net mosquito. Alex oedd y person gath ei ddympio yn y jungle gan Jordan, ie? Ie. Dwi ddim wedi gwneud yn dda iawn yn y tŷ, chwaith. Dwi ddim yn dod drosodd yn dda iawn, mae rhaid fi weid. Ie, hwn di'r gyfres ola fan, Eleni. Ie. Hapus? Mae rhaid fi weid, ie, mae rhaid fi weid. Ar y dechrau, pryd o'n nhw'n gweud bod Big Brother yn ei ddod i ddiwedd, o'n i'n hapus. Ond maen nhw wedi gwneud mor dda, eleni, fi eisiau gweld mwy. Eisiau cyfres arall. Pwys yn ennill ta? Lady Sof. Neu Sisqo. Lady Sof neu Sisqo. Achos nath Sisqo ddod mewn i'r tŷ yn canu'r gan byth gofiadwy na. That tongue, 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 tongue. I like it with a big tongue. Ie, oedd gen i gom Sisqo ei fideo fi. Ie, merched yn gorau ar y traff, yn yr haul, yn Miami. Perffaith. Mae rhaid ti weid, sy'n ni wrth y modd yn gweld y fideo na eto. Ti isio gweld y fideo? A dwi ti. Da chi isio gweld y fideo? Pwy arall ti isio gweld? Dwi'n isio gweld y fideo, ond dyma'r fideo Sisqo. Dal i ddod ar rhaglen heddiw yma. Tudur. Mae'n rhaid bod ti wedi bod yn o'r iawn ar y traff na, o ti? O'n i di rhynnu, Lenny. O'n i'n gallu teimlo'n rhaid o gwbl. Doedd ddim yn beth gorau dwi'n rhaid i wneud. Dwi'n meddwl bod rhaid ddechrau dweud na i bethau, dwi'n meddwl. Ie? A dyned blwyddyn newydd. Oce, wel, fi'n disgwyl mlaen i fynd i'r chat gyda ti, mae'n rhaid i fi weid.